Hola chicos, bienvenidos a nuevos aquí en Rolos en el canal. ¿Qué tal chicos? ¿Cómo están? Y amigos, hoy les voy a enseñar cómo hacer una lavadora en Adobe. Así que acompáñenme al baño. Solamente tenía que voltear. Ok, vamos primero. Vamos a buscar aquí en Simples Splash. Yo no sé cómo se lee esa vaina. Buscamos bloque. La ponemos ahí, es una esquinita. Y la podemos poner de color blanco con la leche. Ahora vamos a buscar luz. Esta que es la básica. Y tratemos de ponerla en el centro. Bueno, a mí no me cuadra y yo creo que este tampoco. Ahí está bien. Y apagamos la luz, claro, para que piense que es una lavadora de verdad. Ahora buscamos ladrillo. Ahí está. Ponemos el ladrillito aquí. Quede muy bien en la pared, si no, pues no te queda bien. Blanco como la leche otra vez. Y para hacer los botoncitos, nos vamos aquí a decoración. Aquí. Y buscamos una botella pequeña. Yo la voy a poner azul oscuro, azul, así también. Y vamos a quitar el ladrillito y poner la botella ahí más o menos pegada a la pared. Ahora vamos a coger a ver cómo se ve. Miren, se ve muy bien. Y ahora vamos a coger otra botellita, pero esta vez no va a ser azul, va a ser roja. Ay, no tan apegada porque claro. Vamos a ver cómo se ve así, no tan junta. No es que me guste ya mucho. Ahí está bien. Claro. Y así queda nuestra lavadora. Cuando la prendo parece como si estuviera en funcionamiento, pero cuando la apago, no. Y amigos, espero que les haya gustado este video. No olviden de dar el botón de like, suscribirse y compartir. Adiós, nos vemos en el siguiente video. Bye.